Pasuk. Pasuk in hula' yan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا اللهم علما وفهما وتقى وإخلاصا يا رب العالمين. وبعد، كل عام وأنتم بألف خير. Alhamdulillah. Yari na isab kitaniyu ha majlis ilmu'. Masi-masi kitaniyu ha maddat al-fiqh. Nakawa' natu' sin limabay in aqsam al-miyah. Hati sin aqsamul miyah, ginisan atawa kan parbahagian sin tubig. Hinduan na kitaniyu sin manga kaulamaan, Bang unu na man in tubig suchi sarta' hikapanuchi. Manga tubig amu in suchi, di' siya hikapanuchi. Iban sin tubig amu in kiyugdan sin najis, in yadtu naubus natu' na naka. Kabiyaksahan sin manga kaulama, bang maubus na magsabbut sin hukuman sin tubig, lumatun pa hukuman pagtawagun استعمال الأواني. Hukuman sin pagpakay sin awani. In awani, plural word siya sin kalima aniyah. Plural word siya, jama' sin kalima aniyah. In hati sin aniyah, luluunan, container. In hati sin aniyah, kabalikan ku, amuna in wi'a الذي يوضع فيه المائعات وغيرها. Amu in pagluluunan sin unu-unu na tubig na ka atawa kan dugaing dayn ha tubig. In ngan niya yan aniyah, container. In plural word niya, jama' niya awani. Amu in pangadjiun natu' arumin. Hukuman sin pagpakay sin awani. In kapanayan sin manga ulama, puas kita hinduan sin tubig, lumatun pa amu in pambicharahan paluluunan. Mayta'? Sabab in pagbubutangan, kamaumuhan pagbubutangan sin tubig natu' ha lawm sin container. Duun nakagalun, duun nakaundan, duun nakapastan, gayung, baldi, in ngan niya yan ani. Na sabab yadtu. Misan isab kaingatan mu na in tubig mu yaun suchi. Sa' putika, in pagluluunan niya bukun suchi. Di' manjari pagluluunan, na makalanggal na kita sara'. Hangkan yadtu subay mu ingatun in tubig, iban sin luluunan sin tubig. Na, amu ini in maksud mayta' siya sabbutun ha kitab fiqh, puas magtuy sin tubig. Na, muna-muna, in luluunan, in kari asal ini jari, halal in pagpakay kaniya. Sumagawa', awn tuud tartantu luluunan hiyaram sin agama Islam pakayun. Unu in luluunan? Yaun ku siyulat ha panagna'. Laung sin manga ulama, يحرم, hiyaram, على الرجال والنساء, pa kausugan iban pa kababaihan. Samuwa in hukuman. Hiyaram pa kausugan iban pa kababaihan, في غير ضرورة, bang bukun da amu in necessity tuud, bang bukun da amu in kagunahan tuud. Biya' sin amu in wayruun na kabakan. Sa' bang hayang-hayang da, bukun da kaw amu in emergency, amu in state of emergency, atawa kan state of amu in necessity, in necessity kaw tuud. In kari asal hiyaram. In unu? استعمال, in pagpakay, أواني الذهب والفضة, luluunan dayn ha bulawan iban sin pilak. Okay na yadtu. Luluunan. Dayn siya ha dhahab. In dhahab, bulawan. In fidda, pilak. In pilak ha English amu in silver. Hati niya gold iban sin silver. Hiyaram, pakausugan, iban pakababaihan, makay siya sin luluunan dayn ha. Na. في أكل وشرب. Sibu' na siya amu in pakayun pagkaun, atawa kan pag-inum, atawa unu-unu na basta in ngan niya pakayun. Ginisan pagtag pakay, di' manjari. Pag-usad. Biya' sin biya' diin. Mana kauna yadtu. Awn laung niya suru' bulawan. Awn suru' bulawan sin mana kauna. Nagtataw sila niya manga pagpatay noon waktu tiyataw, di' manga suru' bulawan. Atawa kan laung niya sudlay dayn ha bulawan. Atawa, awn sa na mu in puhan sin mabarung, utak, awn waktu pagbutangan pilak. Awn lipas sin sara' makataniyu, bang kaunahan tu, awn lipas. Sa' in kariasan, hangkan pakayun, ha wayruun darura. Di' tuud siya bukun na kaw biya' kaunahan mu tuud amu yaun. Malaingkan bang darura. Jari. Biya' sin manga biya' diin. Biya' sin manga nakauna yan. Hipagganti' ha ilung sin tau amu in nautud, bulawan. Ha time sin panglunggu' sin France ha hula' Algeria, nabasa. Bang awn magkasaggaw kausugan Algerian, pag-ubus makaguwa', in kaawnan sin nakauna in paghinangun nila pag-uturun in ilung, igun in ilung. Madtu, uturun in ilung. Na mangi' na dagbus. Na sabab yadtu in pagganti', hipagbutang nila ganti' sin ilung yaun, bulawan. Sabab in bulawan di' paghaun. Na in yaun jari, sin manga ulama sabab sin daruri, kaunahan. Wayruun maka-replace kaniya. Atawa manga ipun, jari sin manga ulama, bang kaunahan. Na, bang bukun da darura, katan ginisan sin pagpakay, bulawan iban sin pilak, pakausugan iban pakababaihan, haram. Sudlay, suru', pinggan, basu, anglit dayn ha bulawan. Unu-unu na, sipit-sipit dayn ha bulawan. Awn sa namin nakauna, biya', unu ta in ngan niya? Biya' siyabitan, awn sa namin pagbutang. Di' manjari. Awn pistol mu 45, biyutangan mu haun, di' manjari. Lilus. Mataud in nagpapakay lilus. Di' manjari. Misht, sudlay, kada biyutang. Kal kumkum. In kumkum. Biya' siya mu in taumpa. Aku wala' piyaglupahan sin kumkum. Mabkhara. Mabkhara amu in pagpasuhan manga kamanyan niya. Sana amu in biya' pag-usalan pagkuanan sin manga kamanyan diyara sin maghadji. Mabkhara in ngan. Bulawan. Ta bulawan in mabkhara mu haram, la yajuz. Yadtu man yan. Was-sa'a, lilus. Mataud biya' naglilus. Makaakara in hukuman sin amu in unu, sa plated laung niya. Masabbut taniyu in Rolex, insya Allah. Was-sa'a, mil'aqa. Mil'aqa suru'. Suru' tangkay niya bulawan. Di' da man. Wal misht, misht sudlay. Wa nahwiha, iban sin dugaing pa rin. Na. Mayta'? Muna-muna unu in dalil? In dalil hadith. Yan ku siyula. والأصل في ذلك. Ay in dalil hadtu. ما رواه البخاري ومسلم. Kiyariwayat sin Imam al-Bukhari wa Muslim dayn kan Hudhayfah ibn al-Yaman. Dayn kan Hudhayfah radiyallahu anhu. قال: سمعت رسول الله. In agi niya, diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqul, nagsabda. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تلبسوا الحرير ولا الديباج. Ayaw kamu makay sumu'lug sin harir, sutla. Sutla. Sutla na kan in pagtawag sin pagkatu'. Sutra. Amu in kakana', amu in manipis na kuman. Malinig, linig. Sutra. In ngan niya harir. ولا الديباج, in dibaj, أغلظ الحرير. Amu in landu' in linig niya dayn sin amu in ordinary. Hati niya sibu' na sila. Dibaj. Na di' kita pausalun, pasulugun dibaj, ini pakausugan. In babai manjari. Babai manjari. Mayta'? Sabab bukun matup ha kausug ta in makay kita sin manga badju' mabihadtu. Malinig da kuman. Sutla. Pasal nga usug na makay sin pakayan biha'. Bukun matup ha kausug. Na ampa in bihaun, jaman taniyu bihaun ini, subhanallah. Di' na magtali in usug, bang in yaun hikatub na, kausug na tawari. Magpakita' na kitaniyu ha jaman bihaun. Usug. Nagbabahung sin manga kilay, nagduduin sin kilay biha', biya' babai. Awn kaibanan bang mangabut magpantalon. Awn naman pantalon sin kausugan bihaun, yan amu in, unu ta yan, skinny. Skinny ngan. Hati niya kimukutkut ha pais. Kaya nagbus bukun matup ha kausug. Pag-ubus in kausugan bihaun, subhanallah, nalawa' na amu in kulasug. In simubli amu in lunuk sin pamaranan. Di' mu na kabakan in usug ha pag-umahan, ha pagbadjaan, nagdara, nagkakal. Aw, di' mu kabakan. Nag-amal kujik katan. Kujik ini amalan sin kausugan bihaun. Amu in panghindu' sin Rasul subay makulasug. Mapana' in usug, maingat maglanguy, maingat magpana', maingat mangura'. Way. لا تلبسوا الحرير ولا الديباج. ولا تأكلوا ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة. Hikaruwa. Iban ibut. لا تشربوا, ayaw kamu minum. In ini samua pa usug, iban pa kababaihan. Amu in panagnaan sin hadith, ha guwa in kababaihan. لا تشربوا, ayaw kamu minum, في آنية الذهب, ha luluunan dayng ha bulawan, iban dayng ha pilak. Dayng ha luluunan pilak, iban sin bulawan. ولا تأكلوا في صحافها. Maray kulang in hadith, wala' kiyasuna. ولا تأكلوا في صحافها. Iban ayaw da isab kamu kumaun ha lawm pagtulunan, pagbubutangan, pagkaun, dayng ha bulawan, iban dayng ha pilak. Mayta'? فإنها لهم في الدنيا, in yadtu kanila na ha manga kuffar di ha dunya. ولنا في الآخرة, adapun ha adlaw kiyamat, kita in tagsuku' kaniya, di' sila makasaw. Na sabab sin hadith ini, in nasabbut sin hadith, pag-inum, iban di' kita pakaun. Amu ini in siyabbut sin hadith karna' amu ini in maw mu pakay, pagpakay sin manusiya'. Pag-inum iban sin pagkaun. Adapun in hakikat, in maksud, katan sin ginisan pagpakay dayn ha bulawan iban sin pilak, hiyarap sin agama Islam. Hiyarap sin agama Islam. Na, mayta'? Unu in hikmah? Mayta' hiyaram sin agama? In hikmah, laung sin manga ulama, تطهيرا للمجتمع من دنس الكبر والخيلاء والتعالي وكسر قلوب الفقراء. In hikmah, hipagsuchi sin society, hipaglanu' sin hula' dayn ha lummi' sin takabbur iban pagtaas-tiyaas. Mayta'? In nakauna, sambil pa bihaun. In pag-usalun, hipagdagang bulawan. In manga sīn nakauna, amu in wayruun pa naawn in amu in manga katas yan, amu in manga sīn pag-usalun taniyu. In sīn nakauna, amuna in dirham iban sin dinar. Dinar iban sin dirham. Dinar dayn ha bulawan. Dirham dayn siya ha pilak. Mati pag-usal. Bulawan pa bulawan. Paghu. Limabay in masa. Limugay. Susung in masa. Simud in amu in kapandayan sin amu in dayn ha Gharb. Nalawa' na in yadtu. Giyantian na sin katas. Ampa kita biyaytaan sin manga sila nakauna. Hitaw namu' na laung niya in gold niyu ha bank. Bat laung niya di' ta kaun. Daa niyu mari laung niya in gold niyu iban sin pilak niyu. Hitaw namu'. Gantian namu' laung niya sin katas ha. Siya sign-an namu'. Tukug, kilahun sa. Na in nakauna in sīn, bulawan iban sin pilak. Amu yadtu in kaingatan sin tau. Nasaktan. Bang iyukab in lawang jarihun. In bihaun, amu in maghinang kaw dayn ha manga suru', awn manga suru' bulawan, awn manga lay mu dayn ha bulawan, unu in jumatu? In jumatu, maawn in pagtakabbur. Awn in takabbur. Bang awn mamisita tau mawn kaymu, in hibutang ha manga lamisahan, manga basu dayn ha bulawan. Lay bulawan, suru' dayn ha bulawan. Andu', in miskin sumud kumaun, mawn in pangatayan, mabagti'. Mabali in pangatayan sin miskin, awn sa pagkita'. In tumasdik pa pangatayan, gampay isab in siya ini laung niya labi-labihan ha bulawan, iban sin pilak. Ampa in aku laung niya, wayruun tuud kapus pa indan. Hangkan da in agama Islam, hiyaram niya magpakay sin biya' yadtu. Ha supaya sutsihun in hula' dayn ha pagtakabbur. Hangkan da mataud in manga hiyaram ha sabab sadja sin pagpudda sin takabbur. Hambuuk na dayn duun in ini. Dayn ha manga hiyaram da isab, sabab sin amu in pagpudda sin amu in takabbur, amu in pag-isbal, amu in subay di' palabihun dayn ha tikud-tikud. In amu in gamis na ka pantalun atawa unu, unu in hikmah? In hikmah, sabab sadja sin khuyala, sabab sin pagtakabbur. In nakauna, in tanug Iban sin amu in laung ta bihan, alta' sin manga Arab nakauna, kakanak. Magbi kakanak dayn ha manga hula' Sham, dayn ha manga Yaman. Addat sin manga dayahan nakauna. Palabihun tuud in amu in manga gamis. In kaibanan dayn kanila, tumangdan pa tau, magdā sadja sin gamis nila. Dayn ha taykud. In yadtu hati niya hipakita' nila pangilahan sin in sila labi-labihan. In sila dayahan. Hangkan in Rasul nagbayta' magtuy, ما أسفل الكعبين ففي النار. In limiyu dayn ha amu in tikud-tikud ha api narka' jahannam. Kaibanan hadith, إن الله لا ينظر إلى المسبل. In Allahu Ta'ala di' siya umatud ha tau amu in nagpaliliyu sin gamis niya atawa kan unu-unu na amu in laung ta bihan usan. In Abu Bakar radiyallahu anhu, tuy-tuy miyadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Pagdungug niya awn hadith bihan, tumiyuga', mayta'? Sabab in siya awn waktu magguyud. Magguyud in amu in gamis sin Abu Bakar radiyallahu anhu. Sa' in pagguyud sin amu in gamis niya bukun ha sabab sin takabbur. Sabab sin manipis in amu in hawakan niya. Awn waktu maluslus mababa' humuyud. Magtuy siya miyadtu pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, biya' diin in aku ini, إن أحد شقي إزاري ليجر في الأرض. In bang mamakatu laung niya in gamis ku ini laung niya, awn waktu magguyud. Na biya' diin na aku, nakalamud na aku amu in narka' ha adlaw qiyamah. Unu in agi? قال يا أبا بكر، إنك لست ممن تفعله خيلاء. In ikaw laung niya, ya Aba Bakar, wayruun lamud mu. Sabab in ikaw bukun kaw maghinang hadtu karna' pagtakabbur. Lipuas kaw dayn hadtu ya Aba Bakar. Sabab in ikaw bukun mu yadtu paghinangun pagtakabbur. Gaid sin amu in laung ta bihan in hawakan mu manipis awn waktu. Maluslus pababa', sumagutsut atawa kan laung ta bihan, kalummian, maguyud siya. Na, in pag-isbal, hambuuk da isab dayn ha manga hiyaram sin agama Islam, ha maksud, pagtakabbur. Wala' na tuud hihatihan sin amu in jaman biha'. In panghati sin jaman biha', in pag-isbal, amuna tuud yaun in kabayaan sin sara' subay makaangkat. Wala' nila kiyahatihan awn haliyu dayn ha awn parakala' kabayaan sin agama Islam. Na in makasusa dayn duun. Bang in pamaham ta sin yaun subay ta angkatun pataas, kinkinun pataas. Sa' kalupahan ta tuud in unud iban sin maksud salaggu'-laggu' pagtakabbur, amu yadtu in kalupahan ta di' ta siya makunna. Pila sadja bihaun, subhanallah. Kakitaan mu, masha Allah, in amu in gamis atawa kan pantalun, yari na dayn di ha kitungan sin bitis. Sa' di' misan magpanalam. In takabbur yaun ha lawm sin pangatayan niya. Unu in hati niya yadtu? In hati niya yadtu. Namassa sadja siya sin hadith, wala' niya kiyapahaman bang unu in maksud sin hadith. In hinang sin manusiya' yadtu sapantun, nagkaun, nagpais, piyaisan in manga saing, in unud biyugit, in pais in kiyaun. Hangkan da. Hatihun ta, mayta' yadtu siya. Ha sabab sin amu in pagpudda, iban pagkubul sin amu in takabbur ha lawm sin mujtama'. Na in ini hangkan siya hiyaram. Bihadtu da isab. Ha supaya maig in pagtakabbur. Amu yadtu in muna-muna. Iban hikaruwa niya hikmah bang mayta' siya laung ta bihan hiyaram. Laung sin manga ulama. Dayn ha manga hikmah hikaruwa. Sabab apabila jarihun in bihadtu, in bulawan, iban sin pilak, hinangun na sadja sin tau manga suru', lay, unu-unu na, tauun nila na sadja. Bang yadtu hikatau, kumangi' in economic sin hula'. Kumangi'. Maawn in amu in laung sin bahasa bihaun mag-inflate. Awn sin nagjatu bihaun katu'. In bulawan katan iban sin pilak, ha lawm sin bangko. Way lima sin tau. Giyantian sin sin. Mag-print na sadja sin amu in sin, matumaud na in sin, sambil lumugay in masa, wayruun na halga' sin sin, humalga' na sadja in dagangan katan. Bihaun in 1000 pilak, In 2000 pilak agad wayruun halga'. In manga nakauna yadtu in 10 pilak mahalga' da kuman. Na sabab yan, bang maawn in pagtau hadtu, maawn in azma iqtisadiyah, laung sin manga ulama, dumagan na siya pa amu in problema dakula', hangkan di' siya manjari hitau sin amu in hangsulag, dayng ha manusiya', subay siya ukab pa katan. Amu yadtu in amu in hikmah. Na. Na amu ini, in laung ta bihan, bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, katu'taniyu. Na bang sawpama, hiyaram in magpakay, damikkiyan hiyaram da isab in ittikhadh. Unu in hati sin ittikhadh? In ittikhadh amu in kaun mu, di' mu na usalun sa amu in koleksyon mu. Unsa na mamagkulik-kulik kaw bihan, iban suru' mu bulawan, iban laung ta bihan lahi mu bulawan, decoration mu bulawan. Di' man tuud pagpakayun. Sa koleksyon mu katan, iqtina atawa kan ittikhadh. Damikkiyan, bang hiyaram in usalun mu, hiyaram da isab in ittikhadh. Hiyaram da isab in yadtu parakala'. Na, sabab sibu', pagsud sin manga miskin pa bay mu, pagkita' sin manga basu mu, yung biyubutang mu bihan, di-display mu basu dayn ha bulawan. Mabagbag da in amu in pangatayan sin miskin. Na, sabab yadtu hiyaram da isab siya sin manga kaulamaan. Na, na bihaun. Awn mas'ala, subay ta hati. Awn pagtawagun at-tila'. In tila', amu in pintahun siya, pintahun in hambuuk panyap sin bulawan. Biya' amu in babawan siya sin bulawan. Amu in plated. Okay. Biya'. Unu in hukuman sin الإناء المطلي بذهب أو بفضة. Luluunan atawa kapanyap in babaw niya pintahan sin bulawan. Plated laung. Gold plated atawa kan silver plated. Unu in hukum? Laung sin manga ulama. قال ويحرم الإناء المطلي بذهب أو فضة إن حصل من الطلاء شيء بعرضه على النار. Hiyaram in pintahun sin bulawan atawa kan pilak in hambuuk unu-unu na. Laung ta awn basu mu, bukun siya bulawan. Laung ta amu in nuhas. Unu ta in pagkuwan niya, amu in manga, bukun amu in kassa dugaing. Ha? Tumbaga. Awn basu mu tumbaga. Sakali in hinang mu supaya kaw biya' aturun, biya' dagbus susi-susi. Pinta mu. Bulawan in ha babaw niya. Bat kaw laung niya hati niya dayahan ba? Unu in hukuman han? Laung sin manga ulama, apabila in plated, gold plated, kiyadtu siya عرض على النار. Expose siya pa kayu. Bang إن حصل من الطلاء شيء, bang laung niya gimuwa' in original, gimuwa' pag-expose mu pa kayu, yang kiyadtuan mu sin kayu, gimuwa' da magtuy in original, wayruun da. Sabab laung niya in yadtu tiyu'-tiyu'. Tiyu'-tiyu', wayruun da yadtu laung niya. إن حصل من الطلاء شيء بعرضه على النار، فإن لم يحصل منه شيء بعرضه على النار لقلته لم يحرم. Sumagawa' laung niya bang sawpama tiyu'-tiyu' da tuud. Tiyu'-tiyu' da tuud. Amu in sakurang-kurang pagbutang mu pa kayu. Di' da siya misan amu in agun kakitaan. Di' da tuud ikaw. Sa' bang in gold plated mu yaun pagbutang pa kayu. Kakitaan tuud in amu in matunaw tuud in amu in bulawan kakitaan tuud dayn duun. Haram in hukuman. Sabab mataud. Na, amu yadtu in bayta' sin manga ulama, ha parakala' sin tila. Di' makajari. Na in bihaun, kamaumuhan. Lilus. In lilus, gold plated ka in lilus, di' katu'. Biya' diin in gold plated, di' katu'. Solid gold. Piyapakay sin lilus. Taga Palawan, 18 carats, 121 carats. 18 carats. Iban sin 21, mataud. Mataud. Di' makapas. In diamond di' na maunu. In diamond dugaing, dugaing dayn ha bulawan, iban sin pilak, misan pa siya unu, mahalga' pa dayn ha bulawan, iban sin pilak jari. Okay. Ayaw sadja in bulawan iban sin pilak sabab mansus, tiyugila' tuud sin sara'. Tiyugila'. Na. Na, awn pa kaibanan, bukun na lilus, nagsisingsing tuud. Nagsisingsing tuud. Usug. Dayn ha bulawan. Awn kaibanan pagkasumaw na siya, bukulung kumita' kaw nagsisingsing bulawan. Di' sa manjari. Laung niya siya sadja, laung niya ha tau amu in makaayuput sin janaza. La hawla wala quwwata illa billah. Hangkan da in kajahil, iban kaway panghati ha sara'. Makarugtul na sadja kita, makababag na sadja kita sara' sin Allahu Ta'ala. Di' yadtu manjari in Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn kita' niya usug nagsisingsing bulawan. Usug, sari na in babai jari, ha babai. Pagkita' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, nanguli' sung in pamayhuan sin Rasul, iyulinan in lima niya ampa kiyawa', inig ampa biyugit. Ay miyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, di' manjari ha kausugan in makaihap. Jaman ta bihaun mataud. Mataud. Na. Na in magpakay singsing bulawan, di' manjari haram pa kausugan, jari sadja pa kababaihan. Jari sadja pa kababaihan. Lilus, gold plated, kabalikan. Bang mataud in bulawan dayn duun. Ikaw na in maingat kumanta'. Sa' wayruun da Rolex mu. Ganta', bang mataud in bulawan dayn duun. Amu in sakurang-kurang, bang siya hibutang pa kayu, kakitaan da kuman. Matunaw in amu in bulawan niya. Haram. Yajuz. Sa' bang hat biya' dagbus, manipis pa dayn ha manipis. Pagbutang mawn pa kayu, di' bisan biya' mahalin sabab sin tiyu'-tiyu' tuud. Di' da. Di' da ikaw. Na. Hangkan da laung sin manga ulama, ويحرم المطلي، الإناء المطلي بذهب أو فضة. Sibu' da bulawan atawa kan pilak in piyag-amu in piyagputus kaniya, in piyag-plate kaniya yadtu. إن حصل من الطلاء شيء بعرضه على النار. Na. Mas'ala hikaruwa. Awn tadbib. In kain yadtu tila. In bihaun tadbib. In tadbib, pagpatli. Pagpatli kay tagyan. Awn sa amu in biya' laung ta bihan, pagsugpatun, patliun sa na. Unu in hukuman niya? In hipamatli kaniya bulawan atawa kan pilak. Na. Na. Laung sin manga ulama, ويحرم استعمال ما ضبب بالذهب مطلقا. Bang in hipamatli kaniya bulawan, haram mutlak. Bang in hipagpatli bulawan, haram. La yajuz. Adapun, Sibu' da in kaawnan sin patli dakula' iban sin sibi'-sibi' bang bulawan, لا يجوز. Adapun bang in piyamatli pilak, fidda. Apabila in kaawnan niya sibi'-sibi', sibi'-sibi' da tuud. Hisiyu in makahukum sibi'-sibi'? Tau, amu in kabiyaksahan pagkita', sibi'-sibi' da laung niya. Bang in kaawnan sin amu in pilak piyamatli, sibi'-sibi' da tuud. Maksud للزينة, hipagpalingkat. جاز مع الكراهة. Jaiz, sumagawa' makruh. Jari, sumagawa' makruh. Bang hipag-design. Yakan sambil pag-design. Tiyu'-tiyu' na. Na. Bang dakula', hipag-decorate kari. Haram. لا يجوز. Bang sibi'-sibi' piyag-design, jaiz, bang tiyu'-tiyu', مع الكراهة, iban sin karaha, makruh. Kiyahukuman sin sara'. Bang dakula' piyag-decorate sadja sin amu in unu-unu na luluunan, dayng ha pilak, haram. لا يجوز. Bang in piyagpatli, dakula' sa' kagunahan, bukun piyag-design, kagunahan. Supaya amu in laung ta biya' masugpat magbalik. Naam, makruh bang in kaawnan niya dakula' sumagawa' jaiz in hukuman niya. Jaiz, iban مع الكراهة, makruh sadja siya, misan siya amu in mataud, in kiyapatli bang mana amu in kagunahan sin amu in yaun. Sa' bang amu in hipag-decorate, mataud amu in haram. Kita' tu masilang. Bang mataud hipag-decorate, haram, لا يجوز. Bang tiyu'-tiyu' hipag-decorate, makruh, miyakruh sin manga ulama. Bang dakula' kagunahan, jaiz, sumagawa' makruh. Bang siya amu in laung ta bihan, piyagpatli, tiyu'-tiyu' da tuud, iban hajat kagunahan, jaiz, wayruun karaha niya. Wayruun karaha niya. Wayruun, bukun siya makruh. Na. Unu in dalil sin bukun makruh in hipagpatli ta in amu in pilak? Nasabbut ha hadith. Kiyariwayat sin Imam al-Bukhari dayn kan Asim al-Ahwal. In Asim al-Ahwal, tabi'i, nakaabut pa manga sahaba, wala' niya naiyabutan in Rasul sallallahu alayhi wasallam. In agi sin Asim al-Ahwal, radiyallahu anhu, قال: رأيت قدح النبي. Kita' ku laung niya amu in pag-iinuman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biya' siya amu in basu-basu, biya' siya umakian pa pinggan. Kita' ku laung sin Asim al-Ahwal, in qadah sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, yadtu laung niya kan Anas ibn Malik, tiyataw laung niya sin sahabat hi Anas. Sakali laung niya kita' ku, قد انصدع, bakas laung niya nabagbag, atawa kan biya' man nakuwan, nasipak. Kita' ku laung niya, قد انصدع فسلسله بفضة, piyatlian sin Anas in piyamatli niya pilak. فسلسله بفضة, sambil natibuuk nagbalik. Na. Iyasubu ku laung niya in Anas radiyallahu anhu, manjari laung niya bihan. Hipamatli mu in pilak. Unu in agi sin Anas, قال: لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا القدح أكثر من كذا وكذا. Bakas ku yan laung niya napakay. In amu in laung ta luluunan pag-iinuman yan, piyainum ku laung niya in Rasulullah nakapila, bukun hat nakaminsan, kikita' niya piyapatlian ku sin pilak. Manunjuki sin in pagpatli pilak in usalun mu, misan siya mataud bang kagunahan jari sin sara', sumagawa' makruh sadja in hukuman bang mataud da tuud. Sa' bang tiyu'-tiyu' da, kagunahan, jaiz, wayruun karaha niya. Bukun biya' sin amu in hipag-decorate mu, na amu yadtu in, bang mataud tuud, na amu yadtu in mahug pa haram. Na. Na amu yadtu in hukuman. Awn yan manga tamwih. تمويه السقف والجدران. Awn yan isab amu in manga masjid. Butangan siya amu in biya' bulawan. Ha? Atawa kan manga awn sana manga masjid pagbutangan bulawan. Awn kaibanan yan. Laung ta bihan, paragbusun siya biya' dagbus bulawan. Biya' تمويه السقف. Pagtag kaniya. Unu in Sin amu in magbutang kaw tuud bulawan, in original bulawan, hibutang mu dayn duun ha manga masjid, atawa kan ha manga laung ta bihan ha manga dingding. Naam, in hukuman niya laung sin manga ulama, mahug da siya pa haram. La yajuz. Yadtu manjari. Misan siya amu in laung ta bihan, pa masjid, bang manga bulawan, hibutang mu dayn duun, di' siya makajari, hiyaram sin manga ulama. Labi luba' na ha madhab sin Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Naam. Misan pa in Ka'bah. Laung sin manga ulama, وتحرم تحلية الكعبة وسائر المساجد. Hiyaram in amu in decorationan mu in Ka'bah sin bulawan iban sin pilak. Ka'bah, iban na sin katan masjid da. Di' yadtu manjari. Na, bunnal awn jimari. Biya' sin Imamul Bulqini, jari niya sabab laung niya supaya kakitaan sin manga kuffar, in Muslim laung niya mataud in alta'. Supaya laung niya amu in magduruhun in amu in biya' akig iban sin biya' inggit nila katu'. Sumagawa' in kamatauran dayn ha manga ulama, hiyaram nila misan pa in Ka'bah, iban sin katan masjid, misan siya masjid, hiyaram bang siya tungud pa amu in bulawan iban sin pilak. Na adapun in amu in laung ta bihan, dugaing dayn ha bulawan iban sin pilak, misan pa siya labi in halga' dayn ha bulawan iban sin pilak, jari sin manga ulama. Biya' sin manga laung ta amu in unutan. Platinum, awn manga precious gems, pag-usalun sin manga kuwan, manga emerald, manga marjan, lu'lu', amu in manga mataud amu in kaingatan niyu. Misan pa siya amu in labi in halga' dayn ha bulawan, jari. Way sa' niya, bang awn manga platinum mu dayn ha kuwan, hibutang mu in display, jari. Naam, ayaw sadja in bulawan, iban sin pilak. Na, mas'ala hinapusan khataman natu'. Karna' awn pa pangasubu sin kaibanan. Unu in hukuman sin pagpakay sin amu in panyap sin manga kafir? Basu sin kafir. Lay sin kafir. Jari baha'? Takala mama-invite kita pa manga hotel, kabutangan kaw lay dayn ha manga hotel, na manga kafir, in mahinat, manga kafir nag-usal, bukun Muslim. Unu in hukuman? Jari, in hukuman niya, jari, in umusal kaw sin lay atawa kan basu atawa unu-unu na bakas napakay sin kafir, bang man wala' mu kita' sa mata-mata pagbutangan in parakala'. Ya. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam naasubu, "Ya Rasulullah," laung sin manga sahaba, "awn waktu magpakakuan kami, magpakaragan pa manga bang manga katu' bukun Muslim, sakali makainum kami dayn ha amu in laung ta bihan, dirihilan nila na basu nila in magkausal. Unu ba yadtu ya Rasulullah? Manjari ra?" Unu in bayta' kanila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال فاغسلوها وكلوا فيها. Hugasi niyu sadja, pag-ubus niyu hugasan, usalun niyu na pag-inum, atawa kan laung ta bihan pagkaunan. Wayruun da tuud sa' niya. Tamam? Ayaw sadja mu in kikita' mu yaun biyubutang sa'bu, hibugit mu sadja in usalun. Ayaw. Bang wala' mu ra kikita'. Ampa paghugasan da isab, pag-sterilize da isab marayaw, naam, bi'idhnillahi ta'ala, kaun kaw jari sin sara', wayruun da tuud sa' niya. Naam, mahuli dayn duun. Khataman ku in amu in pangadjian, tumtuma niyu, tungud sin ina', landu' in halga' niya. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Kalu awn pangasubu sin dayn katuan. Katuan. Jari, in asawa ku nagbubulawan. Dayn ha taas, sambil mari, sambil mari, mari. Sarta'. Pag-uwi' dayn ha panglunukan, kiyadayawan tuud aku sin amu in kahalan niya. Sarta', diyulul ku ampa ku siya sinum na, siyu. Sa' nagbubulawan siya. Unu yan, tumaharus aku sinum na. Grabe in pangugkug mu asawa mu, ha. Di' mu na, may tangaran hipapahuba di' namin manga bulawan. Wayruun da. Wayruun da sa'. Wayruun da sa'. Wayruun da sa'. Wala' na kaw sibulo. Ayaw, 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 si Pakpak na, di' manjari. Biya' diin? Biya' diin, tuwan? Gift? Gift unu? Pakain. Babai? Singsing? Way sa' niya. Ini unu? Di' manjari. Ha? Tiyaunun? Manjari, manga babai iban sin usug. Oh. Na di' manjari, hangkan na pagtiyaunan, subay kita majaga. Awn kaibanan isab in, kuwan pasulungun sin usug biya'. Hangkan na subay pagbaytaan, sambil nila amu in magkukuwan, coordinator yan. Bukun nila rakun in kuwan, haram, la yajuz. Ya, mawla na in manga masjid ha Brunei yaun, bulawan na. Awn in. Ang manga masjid ha Brunei. Bulawan tuud. Bulawan tuud, siya riyal bulawan. Atawa biya' pinta bulawan. Wallahu ta'ala a'lam, na baya'-baya' nila. Iban sin yaun kuwan, yaun manga Mercedes yaun. Kiyabaytaan aku sin kuwan nila. Ya. Na, kay man kumpul kan, aku ay na laung. Utang na to manga kuwan. Ah, nari. Aku ba sin kuwan, ha? Oo. In unu? Oo. Manjari. Ayaw nila suluhun. Iban in rihil niya, pasawa niya. Ayaw niya usalun. Manjari. Paisa. Ay, manjari, bukun na tuud sarat. Bukun na tuud sarat. Sila in naghinang sin sarat yan. Bukun na tuud sarat. Okay na? نعم. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.